Joen, täna tuline mäng Derbile omane. Sai nutta, sai naerda ja paraku need kurvemad noodid langesid täna lõpuks ikkagi meie poole. Sina olid meie värava. Kuidas see mäng kaitsest välja nägi? Ma arvan, et kaitses oli ka päris paigas kõik, et võib-olla esimene poolek tegime liiga palju vigu keskväljal ja kasti lähedal, aga seal oli võib-olla ka kohtuniku poolt natuke kergesti antud, et ei lastud võib-olla nii jõuliselt mängida, kui oleks tahetud. Värav standardist ja standardijärgsest pusimisest sina olid esimesena jaol. Üleval tribüünilt oli natukene raske näha, seleta või räägi, kuidas see viigivärav sündis? Ma isegi täpselt saanud aru, ma alguses läksin vist pea palli lööma ja siis kuidagi jäi sinna meeste vahele ja põrkas ette ja vasakuga lõin. Täna mehed tulid platsilt maha, oli näha viha, natukene jalahoope, said teele jäänud pallid ja muud esemed. Aga see viha oli hoopis teistsugune kui see viha, millega tuldi maha siin sellel viigilainel, kui purjetasime viigilt viigile. Kas mõnikord võib juhtuda niimoodi, et selline kaotus nagu täna on tegelikult motiveerivam kui välja võideldud viik? Ma ei oska öelda, ma arvan, et täna on ikkagi pettumus, et teine pooleks jäime ka hästi mängu käima ja oleks võinud tegelikult lüüa rohkem kui ühe värava. Ja kindlasti poleks pidanud lõpus laskma seda endale lüüa, et ma arvan, et võib-olla sellepärast, et me tahtsime võita seda mängu lihtsalt, aga hoopis kaotsime, et nagu ei olnud isegi viiki. Hoiame pead püsti. Jah. Norbert, tänane mäng pakkus küll kõike, mida üks derbi peab pakkuma. No ütleme, selline erinevad võib-olla hetkedega mäng oli hea, kus kord domineerib üks, kord domineerib teine ja sellist võitluslikkust ja väravaid oli, jah. Teisel poolel oli Levadial täpselt üks rünnak, mille nad ehitasid tagant üles, lõpetasid ees pealelöögiga. Ja ülejäänud poolaeg oli täielikult meie oma, niivõrd erinevad kaks poolaeg. Mida sa teisel poolajale minnes meestele ütlesid, sest mäng muutus ikkagi üsna kardinaalselt? No, ütleme, mis oli nagu oluline, oli selgelt näha see, et esimest poolaega me alustasime väga palju ruumi andes vastasele, et see oli ikkagi mingis mõttes võib öelda passiivne nagu kaitsetöö, et me oleksime pidanud olema palju agressiivsemad, palju julgemad. Et põhjendamatult nagu andsime ruumi vastasele. Ja teine poolaeg oligi selge sõnum, et me peame olema palju konkreetsemad, duellides palju tugevamad, tuleb see nagu mäng selgelt ikkagi võtta nagu enda kätte vähemalt enda kontrolli alla. Ja teine poolaeg see nagu selles osas õnnestus, aga eks vastane ka teine poolaeg selgelt võttis kaitsema hoiaku ja oli näha ka, et nad väsisid ära. Tuli see sulle ka mõningase üllatusena, et Levadia-sugune meeskond juba 1-0 eduseisult langes nii sügavale kaitsesse ja kohati seisis tagaliinis 5 mehega? No selles mõttes, et ju ei tea põhjuse, et kohati oli näha, kus mängijad nõudsid seal nende meeskonnas vahetust, et võib-olla olid mõned mängijad väsinud, võib-olla tempo tõttu vajusid alla, et palju mänge on järjest kõikidel meeskondadel, võib-olla oli taktikalised põhjused seal juures, et pigem hoida taga korras, nii et eks selles mõttes võis ju aimata, et nad võivad tahta lukustada oma väravat, et ta ei olnud nagu päris suur üllatus, et ikkagi arvata võis. See lõppu õnnetu värav, see oligi mängu viimane pallipuude, peale seda mindi keskring ja vilistati mäng lõppenuks. Mis seal sinu silme läbi tegelikult valesti läks? Kas oli siis sellest meie hilisest viigiväravast veel keskendumine häiritud või oli ikkagi tegemist konkreetselt lihtsalt kaitseeksimusega? No selles mõttes, et ega mis näha oli selge see, et viga vilistati nii kaugelt raske hinnata, kuidas ta sinna Spaagiga läks, aga see on selged kohad, nagu, kus oma kasti juures sa pead olema väga nagu targasti, et millal sa lähed Spaagiasse, millal mitte, et vastane on väravast ikkagi veel kaugel sealt selle nurga alt on väravat raske lüüa, et igal juhul ta on maale arvestus selgelt. Nii et see on nagu see olukord, pluss standard, kui on olukord selline kasti lähedal ja võib-olla emotsioonid on ülal, siis tuleb väga kiiresti konstrueerida sellele, mis on järgmiseks vaja teha, kuidas kaitsta oma väravat, nii et see lõpus juhtus jah, et tõenäoliselt mingis mõttes emotsioon sai võitu sellest, mida oleks pidanud tegelikult tegema. Kokkuvõttes võib vist öelda, et mängust väärisime viiki.
täna seda viiki ei tulnud, aga suureks kriitikaks või nurinaks ei ole ka põhjust, sest mängupilt tegelikult kokkuvõttes mängul oli siiski üsna kena ja nagu jutu alguses öeldud, mäng oli üsna derbivääriline. Selles osas kindlasti, et mäng oli, ma arvan, oli derbivääriline, aga jah, ütleme, ei kadunud ära ka selles mängus skeem suuresti, et kui skeemi nagu vaadata, aga on nagu ikkagi kohad, kus mingis mõttes tuleb nagu võib-olla astuda siis sellest nagu out of the box või selline nagu sa pead nagu nägema natuke rohkemat ja suutma leida selle ekstra, ja see ekstra on vaja leida teatud olukordades, ja väljakul nagu jäi sellest puudu, et lõpuks ikkagi et see, mida me määrisime, seda näitab ikka alati seis tegelikkuses ja selge on see, et sellised hetked ikkagi peavad alati andma meisse nagu motivatsiooni, indu leida just neid kohti, kus olla tugevam, et need kohad nagu peavad kasvatama meid, et selles mõttes me ei otsi nagu kindlasti rahulolu sellest, vaid otsime hoopis käike, kus muutuda tugevamaks. Nii et meil on 3 päeva aega valmistuda järgmiseks mänguks, unustame selle tänase õppime sellest ja lähme Pärnu vastu. Jah.